Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ikinci suremiz Bakara suresi. Bakara suresinde bir bölüm anlatmıştık. İsrailoğulları tarihini izledik. Ve üçüncü dersimize geliyoruz. O da surenin özeti. Bakara suresinin temel hedefi nedir? Bir vahiy toplumu, Yahudiler nasıl Yahudileşti? Bu süreci anlatıyor arkadaşlar. Her toplumun bir Yahudileşme süreci vardır veya Hristiyanlaşma süreci veya müşrik olma süreci vardır. İşte bundan korunmak için Bakara suresini iyi bilmemiz gerekiyor. Onların en büyük hatası nedir? Ahkamı tahrif, terk etmek. Çünkü ellerinde bir arkadaşlar şeriat kitabı var, ahkam kitabı. Tarihe baktığımız zaman Adem Aleyhisselam çok önemli. Nuh Aleyhisselam çok önemli. Musa Aleyhisselam önemli ve Muhammed Aleyhisselam. Bunlar şeriat peygamberi. Diğerler hep bunlara tabi olmuş. Onun için İsrailoğulların en büyük hatası ahkamı terk etmek. Büyük kardeşimizde ahkamı terk etmek. Evet, inşallah Müslümanlar tekrar döner. Bakara suresinin özeti. Arkadaşlar 8 bölüm. Bunu da 8 bölüme ayırdık. Birinci bölümde sure Kur'an'ın misyonu ile ilgili size bilgi verir. Kur'an'ın misyonu nedir? Hemen hemen birçok surede bunlar devam eder. Mesela Bakara suresinde Kur'an'ın misyonu nedir? Hüden lil muttaki. Takva sahiplerine yol göstermek. Ali İmran suresinde Kur'an'ın misyonu nedir? Önceki kitapları ve doğruları tasdik etmek. Hep böyle misyonlardan bahsediyor. Peki takva sahibi kimdir? Takva sahipleri kimlerdir? Kime takva sahibi denir sizce? Allah'ın haram yerlerine dikkat eden, Allah'tan daha çok korkan, Çok zikir yapan, çok tesbih çeken filan. Ama Bakara suresinin başında Allah Teala takva sahiplerinin özelliğini özetliyor. 5 ayet. Elif, Lam, Mim. Bu kitap hiç şüphesiz takva sahiplerine rehberlik eder. Onlar da bu rehberlik sebebiyle gayba inanırlar. Namazı doğru kılarlar. Verdiğimiz rızıktan infak ederler. Ve onlar sana ve senden önceki indirilen doğrulara, vahiy doğrularına inanırlar. Onların ahiret inancı da tamdır. Allah Teala burada 5 şeyden bahseder. Vahiy, takva için arkadaşlar. 1. İnanç bilinci. 5 tane bilinç. İman bilinci. 2. İbadet bilinci. 3. infak bilinci. 4. Tarih bilinci. Tarih de önemli. 5. Ahiret bilinci. 5 tane sizde eğer bu bilinç yerleştiyse siz ve biz takva sahibiz. İman, ibadet, infak, tarih ve ahiret bilinci. Allah Teala işte rehberliğinin sonucunda böyle güzel sonuçlar ortaya çıkacağını belirtir. Peki Kur'an kime faydalı olmaz? Müteşeddit, böyle çok şiddet olan kafirlere faydalı olmaz. İnnellezine keferu. Öyle kafirler var ki onları sen uyarsan da uyarmasan da birdir. Onlar iman etmezler. Neden? Allah onların kalplerini mühürlemiş. Niye mühürledi Allah? Başka ayetlerde geçiyor. Yaptıkları sebebiyle. Artık iflah olmaz hale geliyorlar. Bu bir. İkincisi münafıklar. Kur'an münafıklara da faydalı olmaz arkadaşlar. Münafık olup da hidayete eren çok azdır. Nifak da büyük bir problem. İslam toplumunun en büyük problemlerinden birisi. İşte Bakara suresinde Allah Teala daha başlarken söze Kur'an-ı Kerim'in kimlere faydalı,
kimlere faydasız olduğunu burada bize anlatıyor. İkinci bölümde Kur'an-ı Kerim'in rehberliği 3 konuda olur diyor. Tevhid, Risalet, Ahiret. Ya eyyühennâsü ubudu rabbekümüllezî. Ey insanlar, sizi yaratan Rabbinize kulluk edin. Burada tevhid var. Ve in kuntum fî raybin mimmâ nezzelnâ. Eğer kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz kitapta şüphe ediyorsanız hadi size bir sure getir. Risalet var. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihat. İman eden ve salih amel işleyenlere müjdeler ver. Ahiret inancı orada da var. Üçüncü bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Allah Teala yeryüzündeki her şeyi insan için yarattığını söylüyor. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an. İnsan çok önemli. Kainatın tarihinde insan önemli. İnsanlık tarihinde de 2 dönem veya 3 dönem çok önemli. Bir, insanın yeryüzüne indirilişi Hazreti Adem'le. 2, İsrailoğulları tarihi. 3, Muhammed Aleyhisselam ve sonrası. İnsanlık tarihini 3'e ayırabiliriz. Hazreti Adem ve sonrası, İsrailoğulları dönemi, Hazreti Muhammed ve sonrası. Bu şekilde ayırabiliriz. 4. bölümde arkadaşlar Allah Teala tarihi anlatmaya başlar. Hazreti Adem'le başlıyor tarih. Aslında hepimiz Adem'in çocuklarıyız ve hepimiz peygamber çocuklarıyız. Yok aslında birbirimizden farkımız. Farkımız nedir? Takva. Kim takva sahibi olursa o Allah'a daha yakın olur. 5. bölümde İsrailoğullarından bahseder Allah Teala Hazretleri. Yahudilerin bozulma sürecinden bahseder. İki bölümde Allah Teala anlatır İsrailoğullarını. Bir genel bir sesleniş şeklinde. İsrailoğullarını önce Allah Teala tevhide, risalete, ahirete çağırır. Burada. Daha sonra hatalarını tafsilatlı bir şekilde anlatır. Ne zamana, hangi ayetlere kadar? 123. ayete kadar. 123'ten sonra arkadaşlar 6. bölümde Hazreti İbrahim'den bahseder. Bakara suresi. Sanki şöyle bir mesaj verir. Ey Yahudiler, Hristiyanlar, Araplar, gelin İbrahim'e bak. İbrahim gibi ol diye böyle hepimizin ortak atası Hazreti İbrahim gündeme gelir. Onun liderliği ve Kabe'yi yapması anlatılır. 7. bölümde ise arkadaşlar yağmur gibi ahkam ayetleri iner. Ben kabaca 32 tane ahkam konusunu tespit ettim. Bir de zikir, şükür, sabır, fedakarlık, gerçeği gizlememek, tefekkür, helal gıda, ataları taklitte dikkat, taassup sahibi olmamak, erdemli olmak, can güvenliği, vasiyet, oruç, dua, itikad, haksız kazanç, zamanı iyi değerlendirmek, cihad etmek, hac ve umre, kurban, hikmet, evlilik, kadınların özel halleri, yemin, ilan, boşanmak, nafaka, iddet, itaat, riyadan kaçınmak, cömertlik, faizden kaçınmak, vadeli satışlar ve rehin. Bu şekilde Allah Teala sanki ahkam konularını burada özetler. Hocam soketi çıkartabilir misiniz? Cizirte var da. Soketi çekebilir misiniz? Pardon. Şöyle. Şuraya. Pardon. Bundan sonra Allah Teala Hazretleri 8. bölüm, son bölümde de 2 ayet ile bize duayı öğretir. Nasıl dua etmemiz gerektiğini öğretir ve öncekilerin düştüğü hataya düşmemek için hem iman etmeli, ibadet etmeli, ahkamı yaşamalı hem de Allah'a çok çok dua etmeliyiz diye bu şekilde sure tamamlanır. Evet, bu bölümde böyle.